Amen. E azordi, nou pas direkteman a laparol de Die. Mersi pou lekip de la louanz, adorasion, nou pas enn bon moman. E mo ankouraz zot osi ki zot la se matin. Amen. Malgre fer fre, malgre kouma sirkonstans, sitiasion ete, mo ena enn bon nouvel ek enn move nouvel. La movez nouvel, se ki lemond pou al pli an pir, an pir. Me labonn nouvel ki zanfan Bondie pou triyonfe malgre bann sirkonstans. E labonn nouvel, malgre pou fer pli fre, mo expect ki dan lefitir, kapav ena lanez dan Lil Moris, on ne sait pas. Parski ena ti, pa kone, Bondie kapav fer. Amen. Me selman mo kone pou ena enn pep ki zot, malgre pou ena lanez, zot pou persevere avek zot Bondie. Amen. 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 Gloire à Dieu. Nou ouver nou Labib dan le liv de Genèse chapitre 2, le verset 18. Amen. E Die finn depoz enn zafer dan mo leker pandan set semenn. E mo ti anvi partaz sa enn tipe avek zot. Amen. Le livre de Genèse, le livre des commencements, de tous les commencements. Amen. Le chapitre 2, le verset 18. Amen. Gloire à Dieu. Mo kapav fer lalektir? Amen. Amen. Zot poz lakestion, pourkwa nou met debou? Personn pa met debou akoz personn isi. Me nou met debou akoz de Die e de so parol. Amen. Genèse chapitre 2, verset 18, enn verse ki zot tou zot konn par ker. Mo fer lalektir. L'Éternel Dieu dit, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Personn pa pou marye zordi, pa gagn traka. Je lui ferai une aide qui sera son vis-à-vis. Dan zot version de la Bible, je lui ferai une aide semblable à lui. L'Éternel Dieu forma du sol tous les animaux des champs et tous les oiseaux du ciel. Il les fait venir vers l'homme pour voir comment il les appellerait, afin que tous les êtres vivants portent le nom que l'homme lui aurait donné. Le verset 21. Alors l'Éternel Dieu fit tomber un profond sommeil sur l'homme qui s'endormit. Il prit une de ses côtes et renferma la chair à sa place. L'Éternel Dieu forma une femme de la côte qu'il avait prise de l'homme et il l'amena vers l'homme. Nou dir Die mersi pou so parol. Papa, mo remersie twa, Papa, pou to parol. Mo priye twa pou sak personn ki la, Segner Die, Papa, se swar. E mo priye se matin, Papa, mo priye twa, Segner Die, pou to lagras, to lape. Mo priye twa, Holy Spirit of God, ki twa to pou ed nou, to pou diriz nou atraver de to parol. Segner Die, mo glorifie twa. You are welcome, Saint-Esprit. Met to parol dan mo labous. Let the word be like fire, and the people that listen be like wood consumed. Lord, I pray ki to laglwar li manifeste, Papa, dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Zot kapav dir mwa, frer Vin, me enn verse de laparol par rapor a bann maryaz, me Die anvi parl azordi, Die depoz sa dan nou leker, parl a tou bann fwaye, a tou bann kikenn, bann misie ek bann madam. Ok? Boukou dimoun dir mwa, frer, mo pankor marye. Boukou dimoun dir, frer, mo ankor zenn. Me linportans de resevwar ki Die ena e ki sa pou kapav servi demin dan lefitir. Amen. E zot la? Amen. Wi, akoz zot fwaye, zordi pena reynion koup. Me selman, defwa, pa nou ki desid sa, me Die ki desid sa. Amen. Die kone pourkwa li pe aport lemesaz. Me mo vreman krwar ki sa pou fer zot boukou dibien. Me mo ena de trwa ti kiksoz mo ti anvi nek elabore, zot kapav swiv li lor prozekter. Mo desann enn tigit avek zot anba. Mo ti anvi azordi nek elabor de trwa ti zafer. Se kwa enn maryaz? Boukou dimoun dir ek mwa, be, enn maryaz, se enn misie, enn madam vini nek zwenn, apre zot konn zot kamarad, lerla zot gagn bann zanfan, zot al delavan, zot fer bann proze, zot ranz lakaz, zot parti. Me wi, tousala li bon, me nou pou rant enn tipe dan lasours. Se kwa le maryaz? Ki arive dan le maryaz? Se kwa le maryaz? Ena trwa eleman inportan dan maryaz. Premie kiksoz ki eleman inportan dan le maryaz, le maryaz, tou dimoun bizin konpran, se enn lalians. Mo apel li an angle a covenant. Mintnan, boukou dimoun, bann misie, bann madam marye, zot met zot bag dan zot lame. Ok, mo explik zot kifer sa koutim la vini ziska zordi met enn bag dan lame. Bag mete alepok de bann Zwif, bann la ki ti pe fer, bann la pa ti pe met bag, bann la ti pe fer bann lantay. Mo explik zot enn zafer. Ti ena bann koutim vreman, vreman, e zot kapav pa imazine, me selman sa ti existe. Bann la pran zot ledwa, misie, madam, ledwa kote gos, parski kifer, ena enn lavenn ki sort dan ledwa gos an direk dan leker. Ok? Li prouve siantifikman. Ok? Bann la ti pe pran, koup sa ledwa la, koup li, fer enn ron toutotour, E apre pran lot kikenn la, madam la, zwenn zot disan ansam. Apel sa enn lalians de san, ki toultan zot pou res ansam. Lerla kan sa mark la reste, sa mark la reste lor zot ledwa, lerla toultan kan bann la gete, dir, "E, wey, sa li marye, parski ena enn mark inn reste." Mintnan, azordi, bann la pa fer li barbar koumsa. Me bann la ki zot fer, zot pran enn bag, zot met dan lame pou rapel. Se enn lalians. E tann mwa bien, la deziem soz inportan dan enn maryaz, se kwa? Sa lalians la, se Die limem ki sel sa. Zot bizin konpran kiksoz. Deziem soz, se ke se Die limem. Ena enn dialog, bann la abitie dir ke, wey, e maryaz a ete fe dan lesiel. Ok? Non, maryaz fer lor later. Ok? Me selman to kamarad ki to'nn kone la, sa se enn plan de Die. E mo pe anvi azordi met bann lanfaz, mo pa pou tro atarde lor la, mo pe met bann baz pou nou kapav al delavan. Ok? Mintnan, la trwaziem soz ki inportan, se ke ena enn bi. Kifer Die inn fer le maryaz? Nou bizin aret la kelke segonn pou explik zot. Die inn dir a lom, zot bizin konpran ki Labib dir, "Il n'est pas bon que l'homme soit seul." Die inn prononse. E kan Die inn prononse, li finn dir, li pa bon. Me mo pran lexanp, swiv mwa, rant dan mo panse, zot pou kapav konpran. Kifer ou dir ou zanfan, pa bon marse apre 6 er dan liver lor sime? Poukwa? Ale, koz ar mwa enn tigit. Parski fer nwar, li danzere. Parski ou, antan paran, ou fini trouv lavans ki kapav arive. Me akoz sa ki Die dir, "Il n'est pas bon que l'homme soit seul." Bizin amenn enn kikenn dan so kote. Mintnan, ena enn bi, e le but du mariage a été fait dans le jardin d'Éden. Die finn zwenn lom ek lafam, e mo anvi fer zot konpran, mo pa pou per. Si fale mo mont lor enn sez, mo pa pou monte, mo pou explik zot. Die finn kre Adan ek Ev. Die pa finn kre Adan ek Steven. Mo redir, zot pe kapte mwa la? Zot pe reflesi boukou la. Die finn kre Adan ek Ev. Li pa finn kre osi Ev ek Eva. Die finn kre lom e lafam. E kan Die finn kre lom e lafam, li finn kre li pou enn bi, nou tou dir enn bi. Lafam, man and woman. Ok, ena enn ti dialog, mo nek pas lor la, fer zot gagn riye. Zot kone poukwa lom, kan li finn trouv lafam, li apel li woman? Zot kone poukwa? Enn joke sa. Parski kan li trouv lafam, li dir, "Oh, man." Mwa, mo aret, mo riye. Kan li trouv lafam, li dir, "Wow, man!" Li gagn so nom. Me ofet, le but de lafam, woman, a man with a womb. A man with a womb. Savedir ke lafam a ete kree pou la prokreasion, pou fer grandir la ras imenn. Amen. Bann madam, zot ena valer, zot trouve la, hein? Amen. Bann madam? Amen. Ou dakor la? Madam, boukou sezi. Bann ser? Amen. Amen. Bann frer? Amen. Nou ena enn bi. Nou tou dir ena enn bi. Die ena enn rezon. E kan Die ena enn rezon, nou pou al gete mintnan poukwa Die ena enn rezon enn ti moman. Me selman, mo ti anvi azordi explik zot enn kiksoz. Nou bizin konpran ki dan sa lemond la kot nou pe viv, bann la finn dezwe le plan de Die. Bann la finn al kont seki Die finn dir. E Die finn dir dan laparol, seki Die finn inir, ke personn pa separ li. Amen. Mintnan, mo al enn tigit pli profon avek sa. Mo anvi explik zot enn kiksoz ke mintnan finn ena enn kiksoz ki rant dan lemond, e sa kiksoz ki rant dan lemond la, nou apel sa le divors finn rant dan lemond. Die finn inir bann kikenn ansam. Mintnan ki'nn arive, lerla inn ariv enn sertenn problem. Lom par limem, nou pou rant enn tipe pli an detay taler, lom par limem, li finn koumans kre bann baryer dan limem. Amen. E mo ti anvi azordi explik zot, e mo'nn rant enn tipe profon dan lasosiolozi, e mo'nn al gete bann rezon ki bann sosiolog, bon, seki mo pe koze la, inn ekrir dan liv sa, hein. Ok? Bann sosiolog, bann la finn donn bann rezon kifer, mintnan nou pe trouv ki toulezour, mo dir zot fran, sa pou sok zot. Sa vreman pou sok zot. Dernie sondaz ki'nn fer a Lil Moris, mo pa pe koz Langleter, ni Lamerik, ni okenn par. A dernie sondaz ki'nn fer, dan enn an, ena plis ki 1000 dimoun inn divorse. Savedir si mo pran 1000, mo diviz par 365, se anviron ena de dimoun ki pe divorse par zour. E mo pou et fran avek zot, konpran mwa kot nou pe rod ale. Le divors ki pe arive pe detrir bann fami, pe detrir tou. Ena mem bann kikenn ki mo'nn kone ena zis 6 mwa, 7 mwa, 8 mwa maryaz. Poukwa finn ena enn deklin dan le maryaz e finn ena bann kiksoz finn koumans monte? Mintnan, nou pou al gete bann de trwa rezon ki bann sosiolog finn dir. Premie rezon, tann mwa bien, get sosiolog ki pe dir, sosiolog, bann dimoun ki etidie lasosiete, sosiolozi, logos, sosiologos, vedir letid de lasosiete. Amen. La premie soz, se ki bann sosiolog pe dir, ena enn deklin linflians de legliz ek de larelizion lor dimoun. Pa mwa ki dir sa. Li pa dan Labib. Bann sosiolog pe dir. Lontan, bann institision de legliz ti ena enn lanpriz lor bann kikenn pou dir zot, pou explik zot, pou montre e pa pou al andeor, al deor. Zot pe konpran mwa, hein? La deziem, se ke divors finn koumans form parti de lasosiete e dimoun koumans aksepte sa. Ok? Mo pa pe kondann personn, hein, nou pe koz seki ena dan larealite. La trwaziem kiksoz, mo pa finn met li laba, se ke legliz, mo pe parl de legliz. Tann mwa bien, mo met enn pwin bien inportan. Si ena enn kikenn ki divorse dan lasal, nou, bann om de Die, nou pe deal avek sa. Se pa pe pwint ledwa personn la. Si enn kikenn pe viv an separasion, nou pe deal. Savedir ke sak ka ki nou pe koze, nou pa pe koz bann dimoun spesifik, me nou pe koz enn mesaz zordi an zeneral. Nou tou dir an zeneral. Li apartenir a set legliz, li apartenir a Lil Moris, li apartenir a tou dimoun ki pe tann. Zot pe konpran? Mintnan, mo anvi explik zot parski keski se pas, ena bann legliz mem mintnan, la soz la pli danzerez, mo pa finn met li laba, me mo pe koz sa avek zot, ke la, ena bann legliz, bann institision kretienn, zot mem zot koumans aksepte divors e zot pe ankouraz bann dimoun divorse. Zot pe konpran mwa la? Mintnan, keski se pas? Mo baz mwa, mesaz ki mo pe koze azordi, li pran de parti. Zordi, nou pou koz par rapor o fwaye. La prosenn fwa, nou pou koz par rapor poukwa bann dimoun panse ki Die kapav aksepte le divors, savedir ki mo pe rod dir, tou dimoun ki marye la apartir zordi. Ekout mwa, mo kapav fran avek zot? Met ou pase par deryer. Ena enn kiksoz ki apel, nou pou rebatir les anciennes ruines. Labib, le liv d'Ezayi finn dir. Nou pou remet legliz lor fondman. Bliye, par deryer, nou bann serviter Bondie, nou konn zot ka e nou pe deal avek zot ka personelman. Zot dakor avek nou? Amen. Me la, nou pe remet batiman la lor ray. E li inportan pou zot kapav konpran. Le liv de Malachie chapitre 2, verset 16, li dir nou koumsa ki Die li ayir le divors. Tou dimoun ki apartir zordi, mo met enn pwin, le pase se le pase, nou pou deal avek sa, ki personn apartir zordi pa krwar ki le divors vinn de Die. Mo kapav kontigne? Amen. San kondann personn. Zot kapav, zot pe swiv mwa la? Amen. Mintnan, la soz, se ke mo ti anvi azordi explik zot. Ena enn kiksoz, se ke bann la finn poz, next week, bann la finn poz bann dimoun ki divorse kestion. Bann la finn fer enn sondaz, e la kestion ki bann la finn dir, tou bann dimoun, bann la finn fer enn sondaz, finn demann twa, me kifer twa to'nn divorse, kifer twa to'nn divorse, kifer twa to'nn divorse? Ena enn sel rezon ki bann la finn dir, laplipar, mo apel sa frequent answered question, FAQ, ki nou abitie trouve lor internet. Tou bann kestion ki bann la pe poze, pe dir, kifer to'nn divorse, ena enn sel repons ki bann la finn dir, mo pa adapte ar li, mwa ek li, mo pa adapte. Zot pe kapav konpran mwa? Nou pa adapte, so manier ek mo manier pa parey. Li pe fer gos, mo pe fer drwat. Li met soulie gos, mo met soulie drwat. Nou pa dakor, nou pa match. Pena kiksoz. Se pli gran kestion ki bann la finn poze, la pli gran repons. Tou dimoun dir mwa, mo pa match ar li, so manier ek mo manier pa parey. Zot dakor avek mwa? Ok? Mo kapav kontigne mwa de lavan. Mintnan, nou pran enn tipe plis dan laparol de Die. Nou rant enn tipe plis dan laparol de Die e nou pou al demer lor enn verse taler, nou pou al etidie le liv de Efezien sapit 5, nou pou rant ladan profon la. La, mo zis fer enn introdiksion pou zot kapav konpran kot nou pe rod ale. Me selman, mo anvi zordi koz enn zafer avek zot. Zot bizin konpran ke Lansien Testaman a ete ekri an ebre e le Nouvo Testaman a ete ekri an grek. Amen. Mintnan, le mo, kot la, li dir, Die finn kre enn ed, le mo franse, an angle, mo apel sa a help meet, HELP, espas meet, MEET. Kan mo rant dan sa mo la, dan le mo ebre, ve dir le mo ezer. Ofet, ezer, mo pe prononse, me an ebre, apel sa ezar. Ezer, ezar. Ki li pe rod dir sa mo ezer la, tann bien. Kan nou fouy li, ve dir enn let ek enn sipor. Swiv mwa, personn pa distre la, hein, swiv mwa. Vedir enn led ek enn sekour. Die finn kre enn led ek enn sekour. Me le mo ebre pli profon, kan mo ouver, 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 li vinn pli profon, li montre mwa ki Die finn kre enn kikenn opoze. Opoze. Le mo exak, se opoze. Swiv mwa bien. Die ti kre Adan e li finn kre Ev. E kan li finn kre Ev, li kre enn kikenn opoze a Ev. Zot la mem? Savedir, tann mwa bien. Boukou dimoun, bann zenes, tann mwa bien. Boukou dimoun dir kan mo pou al swazir enn dimoun pou mo marye, mo pou rod enn parey kouma mwa, dan mem manier avek mwa. Fos. Mo rakont zot poukwa. Mo dir zot, avek boukou de sourir. Si ou kontan dormi, li si kontan dormi, li sa napa travay. Wow! Zot koumans konpran aster? Si ou kontan depans kas, li si kontan depans kas, ki arive? Diskision apartir zordi dan ou fwaye, se enn plis. E mo pran sa tan, mo dir li, mo get enn gol lor twa. Enn diskision dan enn fwaye bien ankadre, li enn plis. Si ou pares, ou madam pe dir ou al travay, ena rezon, papa. Amen, amen, amen. Zot pe konpran kot nou pe ale? Die finn kre enn kikenn ki kontrer. Boukou dimoun dir, mo pou al rod enn dimoun dan mo manier. Fer. Le pli gran erer, bann zenes, le pli gran erer ki zot fer. Fer. Zot pou al rod enn dimoun dan zot manier, fer. Frer, ki ou pe gagne, frer, ki ou'nn manze gramatin, ou'nn vini? Me mo pou explik ou ke kan ou ena enn kikenn kontrer a ou, li pou ed ou pou al plis devan. Boukou dantre nou, nou pran bann diskision. Tou dimoun finn dir, rezon divors, li pa dan mo manier. Me si mo aret la e nou rekonsider sa. Si li dir ou koumsa, mo pran lexanp, pardonn mwa, ou misie leve gramatin, li dir ou koumsa, to kone pa bizin to ankoler, sa telefonn ki to pe servi la, mo pey sa bil la, li tro boukou. Me ou mem dan mem lakaz, si ou kapav, kouma dir, save enn tipe kas, dan ki pos li pou rantre? Oh, oh, mo tap enn ti boubou la, mo pe trouve la. Qu'est-ce qui se passe si enn madam pe vini, pe dir so misie kouma, to kone, aret frekant kamarad, to res ziska 11er aswar lor sime. Kan to vini, to'nn sou, to vini, to trap enn gro baton, to bat madam la, bout, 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 bout. Kan demin to gagn kout kouto, non, mo gete ki to fer. Mo pe parl de mond, pa pe parl de kretien, hein. Zot pe konpran kot sa pe pouse pe ale la? Die finn kre kikenn opoze. Bon, seki fianse la, hein, mo pa pe dir. Amen. Die finn kre, akoz sa ki ena defwa, konpran bien, si enn kikenn pe dir kiksoz pou ou, ou pa pe trouv sa dan sa lang la. Amen. Si ou misie vini trankilman, pa bizin kraz lasiet la lor so latet, li dir, ou to manze enn tigit sale, me pou bien sa. Parski si ou manz tro sale, ou gagn tansion. Tansion, tansion. Mo kapav kontigne? Savedir ki kelkepar, le soz ki arive, le friksion ki arive, si ou pran li dan enn lot lang, li pou ed ou boukou plis pou al delavan. Mintnan, kan Die pou swazir pou met enn kikenn dan to kote, ena kiksoz ki pase, li pou amenn kikenn ki kelkepar, pardonn mwa pou le mo, pou koumans manz enn tigit to lavi. Kifer? Parski Die pou reoriant twa, pou met twa lor bon sime pou twa ale. Ezer, Ezer. Ki savedir sa mo la, enn kikenn opoze a twa? E zordi ki nou kretien, apartir zordi, lemond lev lame bate. Me pa bliye ki sak diskision apropriye ki zot gagne dan zot fwaye, ouver zot lintelizans e kapte li avek boukou lintelizans. Amen. To fatig mwa lanwit, lizour, nek to dir mwa leve a 7 er dipin gramatin. Me si to pou les twa dormi, to pou res dormi mem. Kan to pou pran pe responsabilite? Kan pe dir twa sers gaz, to pe ankoler. Me kisannla pe sers sa? Mwa? Atann, telefonn paster la, dir li, "Paster, silvouple, ou kapav vinn pran mo gaz enn tigit?" E ou la, ki ou gagn? Tou kiksoz ki arive, li bizin plis pou ou. Amen. Amen. Nek to dir mwa parl kot mo mama, be lamwit lizour to laba. Me kan to pou res enn tigit avek mwa? To ankoler, tou zafer ki dir to ankoler, me ena enn rezon poukwa. Oh, oh. Zot pe koumans konpran mintnan keski se pas. Pran tou kiksoz pozitif. Mo dir twa, aret bwar tanto liver, nek to pe nek bat grog, to pe kasiet paster, to pe bat grog tanto. Me pou to bien. To bat enn, to bat enn, rom la, napa bon, se pa to bwar mem. To bwar enn, to bwar de, fer fre, mo gagn fre la, se pa zis sa, 11 er aswar, lizie sorti, tou inn bese, freser, mo reouver, ting tong. Come on. Pa enn mesaz serye sa, se enn exciting message. Amen. Mo kapav kontigne? Nou pou al profon mintnan. E mo ti anvi azordi explik zot ke nou som bann kikenn opoze, trouv li, trouv li dan le bon kote. E pou mwa personelman, ena defwa, tann mwa bien, ena bann defwa, taler mo vinn lor la, ena defwa, ena bann exazerasion ki zot bizin konn kontrole. Zot bizin konn diserne, nou tou dir diserne. Ena defwa bann parol li blesan, me selman ena defwa, konn trouv le bonn soz. Parski kan zot pou ena enn fwaye, mo pran enn lexanp. Toulede gramatin kontan dormi, inn ariv 9 er, leve pou al travay. Non, ta may mwa nou dormi. Keski se pas? Pou kapav fer enn progre? Enn la kontan nek manz Kentucky, enn la kontan ramas kas. Pou kapav trouv li krap, de dir zis krap twa. Pa fer nanye, me krap la, li rans to lakaz. Come on. Amen. Mo kapav kontigne. Nou pou rant mintnan profon dan enn, nou pou diferan enn tipe, nou pou diferan azordi. Nou pou trap nou Labib, nou pou lir dousman, dousman, lir sak soz. Mo ena trwa pwin ki mo le relev, sa trwa pwin la pou lezom, nou koz bann sef de lafami e nou pou koz osi lefam par rapor a zot lakaz. Zot la mem, nou ouver nou Labib dan liv de Efezien. Nou pou demer dan liv Efezien boukou. Amen. Le liv Efezien, pou vinn Ephésiens, le chapitre 5, le verset 22 à 29. Nou pou demer lor la ziska le mesaz fini. Amen. Le livre d'Éphésiens, chapitre 5, le verset 22 à 29. Nou pou lir li. Nou pou lir li, gard zot Labib ouver, sak verse ki nou pou lir, nou pou elabor li. Amen. Zot gagn li, le livre de Éphésiens, le chapitre 5, le verset 22. Mo fer lalektir. Lafami kretien. Right? Amen. Mo pou lir li, me selman nou pou koumans avek bann sef de lafami avan. E zordi, le tem di mesaz, se le fondman d'enn bon fwaye. Si mo kapav met li an angle, a bulletproof couple life. Amen. Madam dir li par bal. Setadir ki kelkepar, tou bann fles ki pou vize, si zot met sa parol la an pratik, li pou ed zot fwaye boukou, boukou. Amen, amen. Mo pa kone poukwa, ki sela li adrese. Kapav enn kikenn lematin leve, gagn friksion, li vini, enn kikenn li leve lematin kelkepar, li dir, "Mo pa pe kone kouma mo fer ek sa madam la, mo gagn diskision, enn semenn mo gagn diskision." Wow! Tiombo! Nou tiombo! Ena enn rezon spesifik ki Die anvi koze zordi. Amen, amen. Amen. Le livre de Éphésiens 5:22. Femmes, soyez soumises chacune à vos maris, comme au Seigneur. Car le mari est le chef de la femme, comme Christ est le chef de l'Église, qui est son corps et dont il est sauveur. Comme l'Église se soumet à Christ, que les femmes se soumettent en tout chacune à son mari. Le verset 25, Maris, aimez chacun votre femme comme le Christ a aimé l'Église et s'est livré lui-même pour elle, afin de la sanctifier d'après avoir purifié par l'eau de la parole, pour faire paraître devant lui cette Église glorieuse, sans tache, ni ride, ni semblable, ni rien de semblable, mais sainte et sans défaut. De même, les maris doivent aimer leur femme comme leur propre corps. Bann misie, tande la, hein? Celui qui aime sa femme aime lui-même. Mo redir, mo vinn ek bann misie enn ti moman la. Celui qui aime sa femme aime lui-même. Jamais personne, en effet, n'a haï sa propre chair, mais il la nourrit et en prend soin, comme le Christ le fait pour l'Église. Amen. Amen. Trwa pwin. Mo ena trwa pwin pou elabore avek bann misie ek bann madam. Mo koz a tou bann zenn ki pou fer zot lavenir dan lefitir. Mo koz a bann kikenn ki deza marye. E mo koz ek bann granmer, ek bann granper. Frer, ki fer? Me ou kapav donn konsey. E mem, mo ale. La premie soz, se ke mo koz avek bann misie avan. Le verse 25. La premie kiksoz, se ke zot bizin konpran. Verse 25, maris, aimez chacun votre femme comme Christ a aimé l'Église et s'est livré lui-même pour elle. Mintnan, lalegori ki li pe dir, nou pou pran lexanp de Zezi Kri e de legliz. La premie soz, Zezi Kri reprezant lepou e nou som lepouz. Mintnan, ki kiksoz ena, frer, pou nou kapav kapte? Bann misie, mo pou parl trwa pwin. E la premie pwin, se le verse 27, nou pou res dan Labib, nou kapav kontign lir li. Le verse 26, afin de la sanctifier après l'avoir purifiée par l'eau et la parole. La premie soz, se ke inportan pou nou, se ke the water of the word. Swiv mwa, mo pou explik zot enn sekre, nou pou aprann enn sekre. Le liv de Genèse, chapitre 2, verset 16. Swiv mwa bien dousman, ale. Dieu créa l'homme. Swiv mwa, mo pou explik zot, nou pou aprann enn sekre. Dieu crée l'homme, li donn lom linstriksion. It's in your Bible, se dan zot Labib. Li donn lom linstriksion, tu ne mangeras pas de n'importe ki fri. Li dir sa? Non. Ki li dir? To pa pou manz du fruit du connaissance du bien et du mal. To kapav manz ninport ki fri. Lom, li dir sa a lom. Swiv mwa, zot pou konpran. Lom, li ti la, li tann sa, lafam pa ti ankor la. Swiv mwa bien. Lafam pa ti ankor la. Lerla Die kre lafam, lerla lafam, nou trouve se lafam ki et tante. Seki mo anvi partaz, la premie soz ou bizin konpran ki mo pe rod dir ou, se la responsabilite de sak misie dan enn lakaz pou ansegn so madam. Regard qu'est-ce qui se passe. Le diab kone kot febles la ete. E zordi, par la puissance du Saint-Esprit, trouve kot febles la ete. Mwa, mo kapav klasifie, nou trouve, nou fer vizit, nou klasifie bann bon misie, bann kikenn ki ansegn, bann misie ansegn zot madam ek zot zanfan. Oh la la. Zot kone ki misie pe fer? Kan rant dan lakaz, mo fatige, tir mo manze, mo manze, gete twa ki to pou fer ek zanfan, mwa pou get devwar, mwa pou get nanye. Twa, madam, se to travay sa. Li vre sa? Atann enn tipe tan. Bann misie. C'était le devoir d'Adam. Kan li gagn linstriksion de Die, Die inn dir li, to pa pou manz du fruit de connaissance du bien et du mal, li ti bizin pran enn marto ek enn koulou. Li tap sa lor latet madam la, li dir, to konpran? To konpran ki pa bizin manze? L'arbre du connaissance du bien et du mal. Ki to bizin dir? L'arbre du connaissance. Toulezour. Ki to bizin manze? Non, sa mo pa bizin manze, li kone. Mo panse kelkepar Adam pa'nn fer so travay konvenableman. It's in your Bible. Al lir, zot pou trouve. Die inn kre lom, donn lom linstriksion, apre inn kre lafam. Lafam pa konn nanye. Tous les maris aujourd'hui, MARI, pa E. Tous les maris aujourd'hui, zot ena le devwar pou ansegn les instructions de Dieu ver ou madam. Sa fer nou agase kan nou, bann serviter de Die, nou al fer vizit. Nou trouv matin misie la. Pardonn mwa pou le mo. Mo dir enn mo, me mo pa konn si pa li ofansan. Gonaz. Li pa pran kont nanye dan lakaz, li pa pou ansegn nanye, li pa pou fer nanye. Ekout mwa, Die pou koz avek zot. Pa pran mwa mal, mo pa pli meyer ki personn. Seki nou gagne, nou pou partaz sa avek zot. Ou pa kapav, ou enn papa, ou tifi al pran leson kot enn profeser, zame ou get profeser la so figir. Come on, frer Vin. Stop. La, ena enn problem. E pou mwa, li fer mwa boukou ditor, mo trouv enn madam pe ris enn bonbonn gaz, li met sa lor so zepol, li pe met. E so misie anba laboutik, sa, li al zwe foutbol. Mo ti gagn sa poul la. Zot pe swiv mwa? Se pa enn ser ki pe koz ar zot, enn frer pe koz ar zot. Amen, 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 amen. Inn ariv ler. Mintnan, lezom konpran. Zot fwaye, zot dir, mo ti kontan gagn madam spiritiel, li priye kan mo dan sirkonstans. Me ki to'nn ansegn li? Ki to'nn ansegn li? To'nn deza asiz akote de li, to vinn dir li koumsa la, nou met nou azenou zordi, nou priye. To kone Labib dir, ki kiksoz ena lor to latab, mo pou determinn sa zordi, pouse par le, just download that from heaven. Ki ena lor to latab de dine kan to koz ek to madam aswar? Eski ena Facebook? Ena enn portab? Ena enn televizion? Ou ena laparol ek enn dialog, ek enn kominikasion? Amen. Manti, pa tro tap lame, prezan zot tou, li inportan. Parski li inportan. Die finn kre sa. Die, Die finn kre le maryaz. E mo anvi koz ek tou zenes, si ou pa pou fer koumsa, mo donn kouraz zot, napa met lipie ladan. Parski poukwa? Le taux de divorce inn telman ogmante ki sa vinn drastik. E boukou dimoun pa pe ansegne. Mo kapav kontigne. Amen. Premie kiksoz, se mo bizin wash. Get mo, nou kapav lir li ansam? Le verset 26. Maris, aimez chacun vos femmes comme Christ a aimé l'Église et s'est livré lui-même pour elle, afin de la sanctifier après l'avoir purifiée par l'eau et la parole. Kris finn vini, regard, o komansman, mo pran le liv de Matthieu ziska le liv, pardon, mo pran lepizod de Zezi Kris, li ne, li rant dan le minister ziska lafin. Li kontign ansegn nou. Zordi, sa mem lansegnman, nou pe dibout lor la, e nou pe ankor, me nou, le mari, pa avek enn E, MARI, ki nou pe ansegn lafam? Mo kapav pran lexanp, mo termine, mo sote. Eski nou, le mari, nou pe dir nou fam, "To kone, al lager ar li ta, al lager, mwa, mo pou lager, mwa, to kone, ale, al dir li, al dir so kantie. Ale, ale." Non, me sa, li met tou la, gloire à Dieu. Eski nou kapav? Ou kelkepar nou dir, "Non, pardone, nou debout sur laparol." Mo kapav fran, mo just downloaded from heaven, mo pa pou kapav sorti de la. Les personnes qui atteignent, mo ferm mo lizie, mo pa get personn, les personnes qui atteignent l'église, vinn legliz, pli tigit fwa, ce sont des hommes. Et les personnes qui travaillent pli tigit pour Dieu, ce sont des hommes. Mo ferm mo lizie, mo pa get personn. Les personnes qui dévouées pour l'œuvre de Dieu, al get sa, mo pa get personn. Pena omilie, omilie pena. Ena swa misie, swa garson, omilie la pena. Sa, pa nou size zordi. Zot pe konpran? Mintnan, mo ankouraz tou lezom de legliz. Inn ariv ler pou travay pou Die. Inn ariv ler pou dibout pou Bondie. Di moman to fer sa, to pou trouv enn kiksoz ki ariv dan to lavi. Benediksion Bondie koumans ouver dan to lavi. Amen. Boukou de fwa nou poz kestion, "Frer, be kifer nanye pa arive?" Mo demande, non. Ena de fwa ki to'nn seme pou to rekolte. Ki to'nn seme pou to rekolte. Mo ankouraz tou bann misie. Step out for God. Vinn bann kikenn ki pou dibout pou le royaume de Dieu. Mo kapav kontigne. Deziem, mo kone zot tro kontan parol, amen. Deziem kiksoz, se ke, regard ki li dir, li dir koumsa, "Maris, aimez chacun vos femmes comme Christ a aimé l'Église et livré lui-même." Limem. Deziem kiksoz ki inportan pou bann misie, tann mwa bien, tou bann misie ki la, tann mwa bien. Respect is earned. Respe dan to lakaz, to bizin merite. Boukou dimoun vini, vinn dir, erezman, mo konn zot, mo parl an zeneral, se enn mesaz zeneral. Boukou dimoun dir, "Mwa ki mari dan lakaz. To fer seki mo dir." Me ena enn diferans kan madam la pou per pou obeir twa. Ena enn diferans kan twa to enn lexanp de respe e madam la pou fer li pou twa. Amen. Respect is earned. Ou pa kapav nek tap ou lestoma, swa ou anba lili, ou dir, "Mwa ki mari dan lakaz," madam, sorti anba lili, to vinn dir mwa. Zot pe konpran? Respe. Boukou misie, mo pou koz enn zafer, boukou misie dir, "To soumet a mwa, to soumet, to soumet." Madam la, wi, pou soumet. Me selman twa, antan mari avek enn i, eski madam la pe soumet a twa akoz laper, swa akoz enn lexanp? Mwa ankor, mo ti bien tipti, enn om de Die ti vini depi deor, li dir, li ti al rann vizit enn kikenn. Li pe asiz dan so salon, rann vizit, se te enn lexanp ki, enn kikenn, mo pe pran enn lot lexanp. Li pe asize dan so salon, li al rann enn vizit kot enn kikenn, misie la, li asize dan so salon, li pe dir koumsa, "E frer, ou'nn vinn rann mwa vizit, ki ou le bwar?" Li dir koumsa, "Be, Enn seki donn enn dite swa enn kafe, misie fer koumsa. Enn ti madam vini, tin, tin, tin. Li vini, li vini, li vinn donn li so dite. Apre fer kouma? Madam la sorti, tin, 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 tin. Apre, li dir, "Ou manze atab?" Li dir, "Wi, frer, mo manze. Mo vini kot ou, mo manze." Tin, tin, tin. Madam vini, vinn donn enn tigit manze atab. Apre fer kouma? Madam resorti ale, tin, tin, tin. Li dir, misie la dir koumsa, "Ebe, ou servant la top net sa. Extra net sa." Li dir, "Wi, mo'nn antrenn li depi bien lontan, mo'nn antrenn li." Lot dir, "Me kot li abite?" Li dir, "Li abit isi." "Ou servant abit kot ou?" Li dir, "Wi, asiz dan mo lakaz, mo madam sa." Inn ariv li sa. Erezman sa pa'nn ariv ar nou. Kouma nou tret nou madam dan nou lakaz? Kouma nou tret li? Si ou pe mor, mwa mo dir li, mo kapav fran avek zot, si ou madam pe trouve ki ou pe mor pou li, so zenou pou kabose, pou dir li kouma, to kapav dir li seki to anvi, li pou fer li. Ena enn diferans. Respect is earned. Pa nek kouma enn gran macho, mwa, mwa, travay, mwa, ale, tir mo soset dan mo lipie. Ale, tay mo zong. Apre, taler, to tir mo manze. Eski zot krwar li korek? Zot, lozik, nou met li dan balans. Reponn sa kestion zot, li korek? Non. Tandis ki misie la vini, li okip so madam, li donn konpliman so madam, li ed li gramatin. Tann mwa bien, gramatin, li leve, li donn li koudme. Madam la fatige pou okip zanfan, li get zanfan enn tigit, li lav so lasiet enn tigit. Madam la pe met linz lor lakord, li vinn enn tigit pou lezot misie pa get so madam. Amen. Li res dan so kote kan madam la, tann mwa bien, boukou dimoun, mo kapav fran. Amen. Boukou dimoun dir, "Mo pa pou al fer shopping ek mo madam." Sa bann la ki pran letan fer letour sa. Me ena defwa ou bizin touy oumem pou res enn tigit avek li. Si ou bizin ou lipie fer mal, ou fatige, trap li, kros li anba lebra, pa ale. Amenn li, alor li enn tigit, li pou dir, "Mo les sa, mo les sa, mo les sa, mo les sa." Mo fer naryen, to pe travay pou sa. Me omwin so leker kapav kontan enn tigit. Amen, amen, amen. Ler kan to retourn lakaz tanto, madam la dir, "Sa, mo ena enn bon misie." Amen. Ler to dir li, mwa, mo ti dir, "Mi, amenn mo dite." Pa pou bizin fer ni A, ni B, ni C. Al pran dite kot to mama. Tousala, pa pou bizin li fer. Poukwa? Poukwa? Parski respect is earned. Amen. Respe. E mo koze ek tou bann misie. Please, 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 pou lamour de Die. Nou riye, me mo pas enn ti mesaz avek zot. Parey kouma Kris inn dibout pou legliz, inn mor pou legliz, se nou devwar de le fer. Amen, amen, amen. Kontan li, seri li, lav li, pirifie li. E regard ki Zezi Kris inn dir. Oh, hallelujah, thank you, Holy Spirit. Mo pe ale, mo pe al prepar enn plas pou twa. Afin kan mo pe vini, mo pou pran twa ansam, mo pou amenn twa ansam avek mwa, mo pou demer eternelman dan mo prezans. My heavens. Mo kapav kontigne? Amen. Trwaziem pwin. Kot mo ti arive? Amen. Mo pa swiv Labib finn vire, mo nek retourn laba. Ok. Trwaziem pwin, se ke nou bizin kontan. Lemari, mo pou vinn avek lefam, bann la pe dir, atansion, mo pe tap marto lor lemari. Nou bizin kontan lafam kouma nou prop lekor. E azordi, mo koz avek tou bann misie dan sa lasal la, ikonpri mwa osi, kan laparol pe prese, mo pa pwint ledwa, li koz pou mwa osi. Boukou de fwa, nou pa pans sa dimoun akote de nou la, kouma bizin panse. E mo terminn sur ce point. E sur ce point, par rapor a bann misie, ena de fwa, ki ou kontan fer pou ou? Poz ou lakestion. Mo kontan al tchake, mo kontan al lapes, mo kontan fer sa, mo kontan fer sa, mo kontan aste enn manze, mo kontan manz Kentucky. Me ou kontan manz pou ou, me osi reflesi sa kikenn akote de ou. Ou bizin kontan set personn kouma ou prop lekor. Pran swin, kouma gramatin ou gete ou avan ou al travay, ou tchek ou soursi, tchek, get enn kou dan lene, ki ena so lapre ale. Me kifer? Parski ou tchek oumem. Kan dernie fwa ou tchek ou madam? Mo koz ek bann misie. Zot gagn onte, me mwa kot mo marse, kot mo ena pou ale, mo trap mo madam so lame. Mo kontan li ki gagn onte. Pourkwa? Ena kiksoz seki zot bizin konpran. E lasoz seki sinp. Mo koz ek tou bann misie. Kan dernie fwa ou dir ou madam je t'aime? Li si bizin tande. Kan dernie fwa to'nn dir li to kone to'nn kwi enn kari siper bon, extra bon? Amen. Li si enn imin, li bizin kouraz. Kan dernie fwa to'nn dir to madam to bien abiye, to bien zoli? Selman premie konpliman to pran zoli madam. Me li inportan pou to dir li. Amen. Mo kapav kontigne? Mo vinn avek bann madam aster. Trwa pwin. Premie pwin, mo dir misie, ansegne. Deziem, respe. Trwaziem, kontan li kouma. Mintnan, mo vinn avek madam, le verset 22. Femmes, soyez soumises chacune à vos maris comme fait le Seigneur. C'est quoi la soumission? La soumission, c'est pas, tann mwa bien, la soumission, c'est pas vinn enn esklav. Tann mwa bien. Dieu ti tir lafam dan kote de lom. Kan dan kote, li met enn opoze pou siport li, pou ed li, pou gid li. Boukou madam nek kriye ek zot misie pou enn wi, pou enn non. Me Dieu pa dir twa kriye, Dieu dir twa siporte. Dieu dir twa soumet. Li inportan, tann mwa bien, mo pou fran avek zot. Bann ser, konpran mwa dan ki kontex, mo tap kout marto lor misie, mo bizin tap enn ti kout marto isi, pou mo met enn balans. Boukou madam fer domine ek zot misie. Oh my heaven. Zot pa pou lav lasiet parski zot fer manikir. Akoz je suis la reine de la maison, fer tou zafer twa, mo pa pou fer nanye. To leve, to prepar manze, to met mo dite lor latab, to fer tou seki ena pou fer. Misie la nek pe zis tande. E misie, revey ou la, hein. Labib dir, twa ki soumet. Tann mwa bien. To'nn finn le madam, mo ti pa dir le fam. Le madam, zot finn et kree pou lom. Lom finn et kree pou le travay de Dieu. To finn et kree pou lom. San lom, to pa ti pou la. Me ki fer to manto so latet? La, mo trouv vremem trankil la, hein? Boukou madam fer domine akoz ena enn bon misie. Eski li biblik? Non. Bon, pou mwa, nou pou al enn tigit profon la. Eski parski kontan dir misie la, dir, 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 dir. Bon, nou, se nou vinn enn tigit koze. Bon, kapav kontigne. Eski to soumet a li? La soumission koumans dan tou kiksoz. Enn madam, biblikman parlan, li pa kapav kit so lakaz ale san fer so misie kone. Enn bon kout marto sa. Soumet, ena enn lotorite, ena enn lord, ena enn fason de fer. Akoz sa ki nou pa'nn dres tou sa bann ray la, akoz sa ki kiksoz finn ale. Bann ser, abiy zot bien, kan zot sorti, zot abiy. My heaven. Mo bizin sant enn praise la. Parski to enn refleksion, regard Job, ki ti fer? Li ti enn onore devan bann ansien. La refleksion. Pa bliye la refleksion de sa personn ki pe to reflekte to lakaz ek to fwaye kan to lor koltar. Mo kapav kontigne? Wi, nou pa tro dakor. Deziem, premie, soumet. Pa fer domine avek ou misie, ou bizin regard. Regard, ou kone Sara, kouma ti apel Abraham, finn ekrir biblikman. Mon Segner. Poukwa? Parski li ti ena enn reverans anver li. Bann ser, li inportan, mo pou vinn lor la, de pran de responsabilite pou ed ou misie e pou vinn enn per dan ou lakaz. Amen. Mo pans enn per, amen, li pa grav. Deziem kiksoz, zot ena le devwar pou obeir e pou respekte lotorite dan lakaz. Le dernie mo, akoz sa ki boukou de fwa ena bann kiksoz ki sanboule, le dernie mo apartenir biblikman o mari dan lamezon. Biblikman. Si le mari pa an lign avek laparol, ou bizin priye. Me li inportan pou ou obeir a ou misie, latet de legliz, se Zezi Kris, e latet de lamezon, se le mari. Si ou pran plas, mo pou tap enn bon kout marto, swa mo pas enn bon simoniz, enn bon kout zabel. Si ou pran plas di mari dan lamezon, se enn dan bann rezon ki ou pe bloke spiritielman, fizikman e osi finansierman. Lafam, li koste, li erite, li erit de soz di mari, li donn enn koudme, li siporte. Me res dan lalimit. Mo kapav kontigne. La trwaziem soz, mo termine avek bann ser, bann madam, bann fitir epouz, se le devwar, le verse 22, 23. Femmes, soyez soumises chacune à vos maris comme au Seigneur, car le mari est le chef de la femme, comme Christ est le chef de l'Église qui est son corps et dont il est sauveur. Le verset 24, comme l'Église se soumet à Christ, que les femmes soumettent en tout chacune à son mari. Ena enn kiksoz, se ke mo met li laba, zot gagn li lor prozekter. Lafam ena le devwar pou pran swin e osi to provide in the house, ki mo apel li kapav antour tou kikenn pou lakaz la fonksionn kouma bizin fonksione. Ena enn sapit, mo donn tou bann ser sa sapit la. Pandan lasemenn, tou bann ser, bann fitir epouz, bann zenn, al etidie, dibout lor sa verse la, konpran ki li dir. E sa verse la, se le liv de Proverbe, chapitre 31, une femme noble. Ki to pe bizin fer? Regard ki li dir, li dir dan liver, tou so bann dimoun dan so lakaz, linn fini koud, linn fini prepar zot, bann la pa mank manze, le mari respekte devan laport de lavil. Tou sa bann kiksoz la, li inportan. Dir, li inportan pou mwa. Mo pa pe kriye, nou pe ansegne. Pou nou konpran nou dan nou kontex. Si Die inn koz sa, parski tann mwa bien, mo explik zot enn kiksoz kifer nou pe koz sa. Li inportan, konpran mwa bien. Le centre d'attaque du diable. Konpran, tou seki, zot tou konn sa verse la, Ecclésiaste chapitre 1, verset 9, tou seki ti dan lepase pou revini, tou kiksoz ki koumans dan le liv de Genèse pou revini, li termine dan Lapokalips. Ok? Ena enn sant datak ki lediab servi e li tap for lor la, se to fwaye. Get kot linn atake. Premie latak ki li fer, fer limanite, li atak sa fwaye. Si twa, azordi, to pa ranforsi li, li pou gagn twa. Si sak om konn so travay, sak fam konn so travay, toulede opoze, met latet vinn ansam, ki arive? Li exakteman, ena enn siklonn pe vini, mo ferm lafnet partou. Li bate, li pa bate, mo lakaz pou tini, parski tou laport, tou lafnet ferme. Amen, amen, amen. Se exakteman sela ki Die apel nou pou nou fer. Ke lafam li siport lemari, lemari li pran swin de bann kiksoz. Lerla, ninport ki kiksoz ki arive, lerla mem, tann mwa bien, bann ser, just download that from heaven. Si to gard to fwaye bien, ninport ki sediksion ki to misie pou fer fas deor, nanye pa pou touse. Parski poukwa? To konn amenn to fwaye. Mari, mintnan, si twa to konn ansegne, zot kone la pli grann koz de bann madam, bann madam ki gagn bate, maltrete, donn zot tou kalite kiksoz, sa bann madam mem kite ale. Apre dir koumsa, get sa, mo kit twa ek to lakaz, tou mo pe ale. Me si twa, to enn mari, to caring, to know, to kone, pa bliye ki pou ena de o e de ba dan lavi. Me kouma to fer fas ek bann sirkonstans, sa inportan. E azordi, Die inn parl a zot parski latak ki pou fer dan sa dernie tan, mo terminn sur sela. Latak ki pou et fer dan sa dernie tan la, li pou baz tou le fwaye. Pa bliye mo, si lediab gagn enn fwaye, li gagn zanfan, li gagn tizanfan, li gagn zis tou. Si lediab rant omilie, konpran mwa bien, ou ena enn panse, enn vizion, ou bien striktir li. Zot bien kone. Si lediab resi eklat sa fwaye la, li gagn sa bann zanfan la. Pa bliye ki sak zanfan zot sarye enn benediksion, zot sarye enn lavenir pou Die. Akoz sa ki lediab dan sa dernie tan, li pe atak, li pe kas tou bann fwaye. Parski si li gagn fwaye, tann mwa bien, tou bann misie ek bann madam, si lediab gagn fwaye, 99.9% dimoun ki dan prizon, zot mama, zot papa divorse. Zot konpran zistwar la? Maintenant, c'est le temps pour rassembler. Le divors pa vinn de Die. Die ena enn plan, Die pou striktire, enn deziem vole di mesaz, pourkwa legliz pe ankouraz le divors par rapor seki pe dir dan Labib, e la nou pou grat tou sela dan enn deziem vole, dan le tan voulu, Die pou donn nou li pou nou kapav ansegn zot. Me azordi, donn mwa enn sourir tou dimoun. Amen. Die ena le meyer. Pa bizin boxe, figir boxe, kout pou mwa. Ou boxe ou pa boxe, bizin dir la. Parski ki fer, si ou les sal koumsa, lediab pou trouv ladan, li pou tay ladan, li pou rant ladan mem. E zordi, mo koz, mo pa kone pourkwa. Si enn kikenn gramatin, li leve, li gagn ti kogne ek so misie, ek so madam, kan zot pe ale taler, nek taler kan nou pe debout, dibout, nou pou priye, nek grat so lame tipe. Selman ou fer zis sa bout la, la, hein. Asi nou pou priye. Lerla kan ou al lakaz, ou rekonsilie, ou remet tou kiksoz kouma bizin ete. Me selman mo anvi partaz enn zafer avek zot. Die inn swazir sak kikenn, zot kapav dir kouma zot diferan, ki sak koup dan legliz de Seal Church, mintnan zot kapav epanwir, grandi, kan madam la pe dir koumsa, pa fer sa, dir wi, kan to ena rezon, mo konsidere. Pa toultan, pa toultan ki zot ena rezon, me tande, gete, obzerve. Sa pou ed ou. Eski nou kapav met nou debout se matin? Mersi, Segner. Lasoufrans de Zezi Kris lor lakrwa li kelke soz difisil pou konpran. So bann kamarad finn trair li, bannla finn aret li e kondann li amor alor ki li ti inosan. Bannla finn bat li e li gagn kout fwet. Enn kouronn depinn lor so latet, li'nn sarye so lakrwa avek douler ziska Golgota. Pandan toutlong so traze, dimoun ti pe bat li, maltret li, kras lor li. Me Zezi pa'nn regard an aryer. Okontrer, li'nn kontigne avanse. Zezi ti kapav evit lakrwa, fer dife tonbe depi dan lesiel, ouswa ordonn so bann anz vinn sekour li. Me Zezi pa ti interese pou sov limem, me li ti pe fer tousala pou sov twa. Sak detay de Zezi so sakrifis ti form parti di plan parfe de Die pou rapros twa de li. Si zordi to'nn ekout sa mesaz la, kone ki Die kontan twa, to ena valer pou li, e li ena enn plan merveye pou twa. Zis repet sa lapriyer la avek mwa. Fer li de tou to leker. Dir, Segner Zezi, mo vinn devan twa, kouma mo ete. Pardonn mwa mo bann fot, pardonn mwa mo bann erer. Apartir zordi, mo rekonet ki to le Fis di Die vivan, to'nn vinn lor later, to'nn donn to lavi pou mwa lor lakrwa. Mo aksepte twa kom Segner e mo Sover personel. Vinn abit dan mo leker. Mo fer de twa mo Segner e mo Sover. Apartir zordi, sak segonn mo lavi inn apartenir a twa. Apartir zordi e pou leternite, mo rekonet ki mo enn zanfan Bondie. Mo dir twa mersi Zezi, to kontan mwa. Mersi Papa, e mersi Sintespri. Alelouya, mo donn twa tou sak parti de momem. Si to'nn fer sa lapriyer de tou to leker, nou anvi priye pou twa. Vinn zwenn avek nou. Legliz Seal Church, Glen Park, Vacoas. Ou sinon, trouv enn legliz ki pli pre de se twa, kot bannla kapav priye pou twa, ankadre twa e montre twa lamour de Die. Sois béni dans le nom de Jésus. À bientôt.